Folketingimut qinersileraluttualeqaagut marlunngorpat unnukkut. Inuit 15 akornanni marluk taaneqarnerpaajullutik ilaasortanngussappput. Folketingimut ilaasortaanerup nassatai unnuk manna eqqartungaatsiassavagut. Misilittagartorsuimmi oqaluttuartissagatsigit paaserusutaavoq amerlaqaat, qinigaasussanullu immaqa aamma iluaqutaasinnaallutik. Juullip nipitittagannguaa 2022 ippassaq saqqummersinneqarpoq, ila kusanaqaaq. Titartaassua attaveqarfigissavarput. Soorlu aamma aqagu unnukkut Neriuffiup katersuinniarnissaa naggataata tungaatigut eqqartorumaaripput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aap. Tassa Folketingimut qinersilivippugut marlunngorpat unnuap qeqqata missaani unnuarsiunngikkutta-mi. Paasissavarput kikkut marluk nunarput sinnerlugu ilaasortanngorsimassanersut. Arnat pingasut maani issiaqatigaakka. Tamarmik Folketingimut ilaasortaanikuupput. Ilisaritissinnaagaluarpassi, kisianni isumaqarpunga immissinnut ilisaritikkussi, pingaartitasi eqqornerussagigut tusartinnerullugillu. Elin. Ja. Elin Schärfe? Ja, Elin Schärfe. Schärfe? Ja, ja. Tassa. Imminut ilisaritilaassavit? Ilaana. Taamanikkut Folketingimut qinigaaqqaarama Ellen Christenseniuvunga. Taamanikkullu qinigaavunga 1998-imi, arnanillu siullersaallunga qinigaallunga. Taamani 25 ukioqarlunga qinigaavunga. Silarsuaq aamma alla pulaffigivara aamma taamanikkut. Tupinnarsimassaarmi. Ja, tassa. Sofia taama. Rossen? Aap, ja. Ja. Imminut ilisaritissaguit tusarnaassuugut. Aap, tassa uanga Sofia Rossenimik ateqarpunga. Marloriarlunga-gunarpoq. Qineqqusaarnikuuvunga Folketingimut. Imaluunniit isernikuuvunga marloriarlunga tullersortitut. Tassa arlaat qinigaaneq, uanninngaanniit qinigaaneqarnerisoq tassa tullersorteralugu. Tassa 2007-imi siullermi qaammatit pingasut isersimanikuuvunga Kuupik taarsaqallarlugu. Taava 2010-mi aamma Juliane Henningsen taarsaqallarnikuuara aamma. Taanna piffissaq sivisunerusumik qaammatit qulit. Kisianni tassa misilittagaqarluarputit taamatut. Suu. Sulininni. Ja, ja. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq ingammik aappassaani ingeqqilluni. Naak tullersortigigaluarlunga vikaareq. Taava kisianni ilisimanerillugit suunuku suliassat suliarisussaagikkakka. Julianep suliarinikuusaa nangillugit. Taavalu aamma unittuunnginnissaq pissutigalugu apeqquterparparujussuarnik apeqqutilliinikuuvunga taamani. Aa. Suu. Aleqa Hammond, ilinnut tunngasut pingaartut taassagukkit imminut qanoq ilisaritissavit? Aleqaavunga, Hammond Uummannarmiu, pingaartitarisorujussuuara kalaallit uagut namminersinnaassuseqarnerput, aamma upperaara inuiaat kalaallit naalagaaffinngorsissasugut. Taannalu aamma tunuarsimaannanga, tunaartaralugu sulisarpunga. Folketingimi sulininni qinigaaffiup ikani. Immaqa qallunaat taanna annertunerpaartaani immaqa uannut maluginiarnikuuaat qanoq namminneq imminut napatissinnaassuseqarneq taavalu aamma taanna siunertaralugu Folketingimi sulinera immaqa isumaqarpunga pingaarnerpaartaatut uanga taanna tunngavigisimallugu. Tassa Siumut sinnerlugu ilaasortaavutit Folketingimi, taava Sofia illit Inuit Ataqatigiit taavalu Elin Atassut sinnerlugu. Politikkip tungaatigut ilisimasasi mikisuugallarassi, imaluunniit inuusuttuaraagallarassi. Folketing qanormitaava takorloortarsimavisiuk? Tassanngaannaq aallartikkutta qanilliartussuugut ullutsinni. Elin. Ja. Tassami eqqaamasarpara meeraaninninngaanniit ila imatut annertunerusumik politikki malinnaaffiginikuunagu kisianni Anker Jørgensen tamakkua ila tusaamasarlugit fjernsyni isiginnaartarneratigut. Kisianni imatut annertunerusumik politikkerfiunngitsumik peroriartornikuuvunga. aatsaat inuusuttuaranngoriartorninni tassani soqutiginninneq ilinniarnertuunngorniarfimmi Aasianni atuarninni aatsaat tassani qaffakaalertut annerusumik. Aa, taava Folketingimut tunngasut qanoq takorloortarsimavigit? Tassami takorlooruminaannikuuvoq aamma ila isinngisaannarnikuullugu taanna illorsuaq. Kisianni ila una nunami aqutsisut, inuiaqatigiinni siunnerfissanik sinaakkutissanik pilersitsisussat ila politikkikkut sulineq nalinginnaasumik. Tassa taanna annerusumik tassani silarsuarmiinnikuuvunga inuusuttuaraanerup nalaani. Ila kisianni politikkimik pulajartuarninni suut oqartussaaffiit Qallunaat Nunaannut atanersut, nunatsinnullu suut atanersut, tassani pulajartuarnermi aatsaat tassani ila ingerlaatsit assigiinngitsut paasinarsiartuaarput ersarissiartuaarlutillu. Aa. Sofia, illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk politikkimik soqutiginninnerit, suminngaanniit pinngorpa? Ataataga qassit 70-ikkunni imaattoq malinnaalertorujussuunikuuvoq Atassikkormiut tassani, immaqa taakkua tusarnaarnerillugit Siumukkormiullu saqqummermata. Taava eqqaamasarpara imaat politikkikkut eqqartuillattaartartoq ataataga qallunaajugami. Taavalu taamani aamma namminersortuulluni imaannaanngitsumik misigisaqartarami, immikkoortinneqartorujussuulluni. Taava efterskolelerama 77-imi aappaluttorujorujussuarmik efterskolemik pinikuuvunga. Taava tassanngaanniit tassa atuaqatigiilluta politikkertorujussuusarpugut. Taava 1979-imi aamma imaattoq maajip aallaqqaataani, maajip aallaqqaataani suu, namminersuleratta tassani aamma ilaanikuuvunga Aarhusimi akerliutitsimik takutitsigatta imaattoq namminiilivinnissaq piumasaralugu taamani eqqaamasarpara Jess G. naapeqqa takoqqaarnikuullugu, assut sunnertinnikuullunga tassani. Taava højskolillatsiarama aamma aappaluttorujussuarmik imaattoq højskolernikuuvunga tassani taava politik aamma tassa pulaffigiartornikuullugu. Ataatallu aporaattarpisi? Naamik, naamik. Naamik. Nej, tassa ataataga aamma oqartarnikuugami, ila siunnersuillaqqissorujussuunikuugami uannut. Taavalu aamma ataqqisuaannarluta immitsinnut. Soorunalimi immaqa soqalaartarpoq kisianni suunngitsut. Suu. Pituaagama. Asaneqartorujussuullunga paaminngaanniit. Taamaammat aamma ataqqisorujussuusarnikuuaa politikkimik taakku eqqartortakkatsinni. Torrak. Aleqa, Siumoqarfissuarmi illit niviarsiaraallutilli alliartorsimassuutit. Ja, aamma pituaavunga kisianni arnartatuaallunga. Politikerinik uanga peroriartorfeqanngilanga, aamma ikinnguteqanngilanga politikerinik. Politikkimik soqutiginninnera nammineq uanninngaanneersuuvoq. Aamma avatangiisinut isigisanninngaanniit apeqqusiisinnaassuseqarninninngaanneersuuvoq. Taavalu aamma ukioq taanna 1979-imi qeqarama. Tassa nunatsinni nammineq inatsisartoqalerluta Folketingimut aamma nammineq ila inissuteqarsinnaajartornermik aallartissaavoq. Nalunagu nammineq nunarput naalakkersuisoqarluni inatsisartoqartoq. Peroriartornermi pingaarutilerujussuuvoq eqqarsartariaaseqarnermi. Allissutiginikuuara qamuuna kalaaliussutsinnik aamma eqqarsartariaatitsinnik ilisimaaralunga taanna. Aamma kalaallit uagut nammineq nunatsinni oqartussaaneq anginerusoq inatsisiliorsinnaalerneranut torraanngisorujussuugakku aamma misigisimasuaannarnikuullunga peqataaffigerusuppara akisussaaqataanermut nunamut ingerlatsinermut pisoq. Eqqarsaat tassaniittarpoq. Taava aamma ila apeqqusertarakku aalajangiinerit uagut aalajanginngisavut atugassiissutigineqartartut uagutsinnut nuannarinnginnakku qulaatiinnarluta aalajangiisoqartarnera inuusuttuaraallungali. Taamaattumik nammineq aamma aalajangersinnaavugut, avataanut pilluta isornartorsiuerusaarsinnaavugut imaluunniit aamma nammineq akisussaaqataalluta sorsoqataasinnaavugut. Taanna inuusuttuaraallunga taanna pigivara. Kisianni taamaattoq, soorlu inuusuttuararsuusutit saqqumminngilatit politikeritut, suleqqaarputit, aamma nunani allani inooqataaqqaannguatsiarputit. Alliartorusaarsimava soqutiginninneq taanna imaluunniit taamatut eqqarsariartulerneq? Tassa aatsaat 40-nik ukioqarlunga siullerpaamik sassarnikuuvunga Inatsisartuni qinersisoqartussaasut taamani. Misigisimagama ukiukka inersimasuuvunga, arnaavunga misilittagartooq inuiaqatigiinni, silarsuaq takunikuuara, oqaatsit arlariit oqalussinnaavakka, misilittakkakkalu isumaqarpunga Kalaallit Nunaat tunngassuteqartunik siunnersuutissaqarpunga pitsanngoreertaasinnaasunik. Aamma misigisimavunga sinnilimmik nukissaqarlunga meeqqiorniarnangalu taavalu aamma ila piffissaq nukissaq atorusuppara inuiaqatigiinnut ila qinikkattut kissaatigissappanga taanna ingerlaffigisinnaallugu. Taamaattumik ila piffissaq taanna politikkimi sassarsimaffimmi isumaqarpunga inuttut inerisimassuseqarnerma killiffiani taanna mattusuujullunga sassarnikuuvunga. Aap. Uterfigeqqissavassi. Tassaana Folketingi eqqartoratsigu paasissutissat tunngaviusut eqqaasitsissutigiitigalugit isiginnaagaqalaassasugut soorlu qassit ilaasortaappat Folketingimi, nunarput qanga ilaasortaatitaqalerpat tamakkuninnga paasisaqalaassagatta. Una illorsuaq tassaavoq Folketingimi ilaasortat ataatsimiittarfiat, taannalu Københavnimi inissisimavoq. Folketingi 179-inik ilaasortaqarpoq. Taakkunannga nunatsinneersut marluk, savalimmiuneersullu marluk ilaasortaasarlutik. Danmark er et fantastisk land. Men tiderne er svære. Der er krig i Europa og økonomisk usikkerhed. Midt i en Ministeriunerup akisussaaffigaa qinersisoqarnissaanik suaaruteqarnissaq nalinginnaasuuvorlu ukiut sisamakkaarlugit qinersisoqartarnera. Ukiulli sisamaqqissaajusariaqarneq ajorput, siusinnerusukkummi qinersinissamik suaaruteqartoqarsinnaavoq. Og derfor har jeg i dag meddelt Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Folketingi Danmarkimi 1953-imi atuutilerpoq. Taamaattoqalinngikkallarmat Danmarki qinigaatitaqarfinnit marlunnik aqunneqarpoq, tassaasunit Rigsdagen Landstingettilu. 1953-imi Folketingi atuutilerneraniilli nunatsinneersunik marlunnik tassa ilaasortaqartarpoq. Siulliullutillu ilaasortaasimasut tassaapput illoorariit Frederik Lynge Aggu Lyngelu. Aap, tassa ilaasortanit 179-ersuarnit marlunnguit nunatsinneersuupput. Taamani ilissi ilaasortanngorassi unnuk taanna pissanganartuaannarpoq. Tusagassiortutut kisianni aamma ilissi qinigassanngortittutut pissanganartarsimassaaq inernerit qanoq ikkumaarnersut. Qanoq ittuunera eqqaamasaqarfigaassiuk? Qanoq ippa unnuk taanna ilinnut? Tassa immaqa taamanikkut imerniartarfimmi Nuummi Qaqortorpimi Atassutikkormiut katerisimaarrapput. Taava tassa malinnaaqqeqqissaarpugut KNR-ilu toqqaannarluni isiginnaarlutigu. Taavalu aamma attaveqallattaarluta assigiinngitsunik sinerissami. Immaqa KNR-imi siulliunerulaarluta ilaatigut kisitsisit paasisarlutigit. Taava tassa qalligaluttuinnartoq ersarissiartorami immaqa qinigaagunarlunga. Aap. Taavalu aamma tassani ila paasillugu immaqa qinerneqarnerpaallunga 4011-nik. Taaguunneqarsimallunga taamanikkut. Taavalu arnani siullersaallunga assut upperiuminaappoq nuannaarluta tassa KNR-imut taamanikkut aapparisaralu Johnilu majuarpugut. Taavalu utaqqerujoorluta tummeqqani ilumut iserpunga ila taanna. Aap, aja. Immaqa. Ajugaasimaarpit? Soorunalimi ajugaasimaarnarpoq kisianni aamma immaqa. Qanoq qallunaatut taasarpaat ydmyg ila taanna. Aap. Assut nakimaattutut misigisimaqqajaaneq ila. Aap. Taanna sunarujorujorujussuaruna iserfigileringa ila. Suluunniit illorsuartaa tummarnikuunagu. Aap, aap. Ja. Tassa taannartaa immaqa upperiuminaannikuuvoq kisianni immaqa upperalugu sassarnikuugama. Taamaattumik aamma akisussaaffik taanna tiguara sapinngisaralu tassa suliassakka ingerlanniarsaralugu tassani. Christiansborgimi isernersoq piumaarparput. Unnuit taakku Aleqa qanoq eqqaamaviuk illit ilaasortanngornerit Folketingimi? Pissangasorujussuuvoq soorunami qinersineq tamarmi pissanganartuaannarpoq. Kisianni sualummik nammineq sassarsimalluni assorujorujoq pissanganartarpoq. Allaasannginnami inuit isaanni soraarummeerluni. Taamatut soorlu misigisimanartarpoq. Kisianni aamma takulerlugu tassa taamani Folketingimi qinigaallunga paasillugu qilanaarisorujuunikuuara. Tassa sungiusimagakku Kalaallit Nunaanni uagut politikereqatigut, kalaaleqatigut assortuulluta, ila tunngavilersorluta, ajugaaffigisariaqarsarlugit nunaqqatitsinni. Kisianni aamma qilanaarisorujuunikuuara qallunaanut, qallunaat oqalliseqatiginissaannut, qallunaallu assortuunissatsinnut, taavalu aamma qallunaat inaalittaarnissaannut qilanaarutigisorujuunikuuara imaallunga taqqilaarlik. Aamma tassami nuannersumik. Nuannersumik qilanaaralugu oqartussaaffiit taakku nunatsinni qallunaat nunaata ataaniittut. Nunatsinni qanoq ullutsinnut tulluanngitsigisumik atugasaqartinneqarnerput qilanaarutigalugu qaqittaarnissaanut aammalu sorsuutiginissaat malunnaateqartumik allanngueqataanissannut qilanaarlunga taama eqqarsarpunga. Aap, dejligt. Sofia, illit unnuit taakkua qanoq eqqaamasaqarfigisarpigit? Tassa siullermik taakku exit poll eqqaamasarpakka, tassa Coopik ajugaangaatsiartussaasoq. Taava uanga misigisimavunga ila arlaatigut ila kalittutut qanoq. Kalittaasutut. Kalittaasutut inisseqqallunga. Aamma Aviaja van der Zee Kleist tassa taanna første suppleantiugami. Sunaaffa første suppleantinngortussaq. Taava naatsorsuutiginikuusimanngilara isernissara. Taamaammat pissanganaartorujussuusimavunga siullermik tappavungaarnissara Aviaja erningajalersoq. Taava tassa ila barselsorlov taakkua, erninermut sulinngiffeqarfiit taakkua pisussanngormata uanga isertussaallunga. Eqqaamavara siullermik iseqqaarama tassa issiavinnik ingissallunga. Taava ernera angajulleq HTX-innguatsiarpoq taamani Frederikshavnimi. Tassa orninnikuuaanga isiginnaariartorluni. Tanngaannartorujussuuvoq. Tassunga peqqaarluni. Misigisarpassuit taavalu aamma inuit fjernsynikkut takusartagagut ilisaralugit. Haajingajallugit. Uffa taamaanngitsoq. Elin, illit tammallaravit. Aa, tassami taava qinigaavusi. Danmarkiliartussanngorput soorunami Folketingip ammaqqaarnerani peqataassuusi. Timmisartorsuarminngaanniit anilerassi soorunami hotelissaqassaasi imaluunniit qanoq suna aaqqissuussaq piareersimasarpa aallaraanni? Tassa nammineq tassami attavigineqarpugummi Christiansborgip allaffeqarfianinngaanniit isumagisassallu assigiinngitsut isumagiortorlutigit tassanngaanniit aallartipput. Taava inuuissiorlunga ulloq taanna Christiansborg iseqqaarpara. Taava tassa Taarngu Daniel skiftiugaluaq peqatigalutigu aappaasaralu taamani. Taava tassa iserpugut ajunngilaq, taava innersuunneqarpugut Otto Steenholdtip allaffianut. Taava aallaqqaammut allaffia allattaalu. Taassuma ikioqqaarpaatigut ullut siulliit peernissaata tungaanut. Taava tassa kingornatigut allaffissavinnut nuutsinneqarlunga. Taavalu taanna nuannarinikuuara Sibiriami allaffeqarama. Tassa Christiansborgi assigiinngitsut immikkoortui taaguuteqaramik isorlerpaarpaaq, qullerpaarpaaq. Imaattoq Højbropladsimi isikkivilik. Imaattoq allaffittaarigakku. Taavalu 72-ernisaallunga allaffik nummer 72 allaffigalugu. Aappi, kisianni aamma Strøgikkoorsimagavit Christiansborg tammaajusallugu. Naamik, taannaanngilaq. Taannaanngilaq. Tammartajaarnikuusugaana ataasiaq imaattoq ataatsimiititaliamut. Imaattoq, okay. Udenrigspolitisk nævnimut. Imaattoq, ataatsimiittussaalluta. Tassa ataatsimiititaliat assigiinngitsut aalajangersimasunik ataatsimiittarfeqartara. Aa, taamatut. Aa. Taava tassa iserpunga immaqa dagsorden nassarlugu ajunngilaq, issiavissarsiorpunga inoqanngitsumullu tassa igillugu. Immaqa Poul Auken, qanormaa? Svend Auken. Svend Auken. Immaqa sanianut igippunga. Taava sanianut igillugu dagsordeni maluginialeriallarpara. Miljøudvalget. Eqqumiiginngilaagaluunniit. Immaqa avatangiisinut ataatsimiititaliamut sunaaffa iserlugu. Taava isigigaluarsinnarlugu takulerlugu. Nå, en timemi sioqqutsisimanguatsiarlugu. Taava tassa immaqa pappialaatik tigoriarlugu oqaannartariaqarlugu: Nå, jeg er vist gået forkert. Undskyld. Ilumut misigisimallugu suna tamarmi tilleruluttuinnaasoq. Allaffinnut utipallit. Taamaattoqaqqissanngilaq. Ilissi Christiansborg iseqqaarassiuk qanoq ippa? Angeqaaq, sualummik Inatsisartuniissimalluni, qallunaat Inatsisartuisa atugassai qititaasut taakkununnga takullugu tupiguttannanngitsuunngilaq qanoq annertutigisumik isumagineqarneri. Taavalu aamma qinikkat atugassat qititaanut tunuliaqutaatigisut inuiaqatigiit takullugu tupaallannarpoq assorujussuaq. Kiffartuunneqarneq Folketingimi angisoorujussuuvoq. Danmarkimi aaqqissugaanerminni qinikkatik sapinngisamik kiffartuunneqarnissaat pitsaasumik atugassaqarnissaanut pingaartitsisuupput. Taamaattumik Folketingimi ilaasortanngorluni iseqqaarluni ikiuisussat imaaginnavikkamik qarasaasiassanik isumaginnittussat, telefonimik isumaginnittussat, e-mailimik isumaginnittussat, bilitsinut aaqqissuussisarnermut isumaginnittussat, angallatsisussat, kuultiussisussat, taasisarnermut aaqqissuussanik tamarmik tamaviaqqinnaamik immikkut inuttaqarput, tamarmillu nalunaaqutalersoreersimavai qaqugu taakku aqqusaassanerivut. Tikilluaqqusaanartorujussuuvoq aamma tunuliaqutserneqarluarnarpoq, eqqarsarnaaqqaaraluarami 179-ersuit akornanniittussaavagut kalaallit uagut marluinnaasussaalluta, ila kisianni arlaannaatigulluunniit ippinnartortaqanngilaq, allatulli pingaartinneqarluta kiffartorneqarpugut aamma tassuunartaatigut ilikkagassartaqartorujuuvugut uagut nunatsinni soorlu qinikkat sulileraangata aallartilluarnissaannut qulakkeerinninnissamut tunuliaqutsiineq pingaartorujussuartut isumaqarfigivara. Taamaattumik aamma taakkua qaqillataalaartarnikuuakka aamma maani Inatsisartoqarfimmut. Tassami anguniakkanut aamma Ilaa, aamma qinikkanut. Ja. Ilaa, avatangiisit ajunngikkaangata sulilluarsinnaanerusaat aamma. Uterfigilaarumaarpassi massakkut ilanngutassiamut saallaassagatta. Tassa nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaasimasumik arnamik allamik maanna takusaqassagatta, taanna 2007-imi 23-innannguani ukioqarluni Folketingimi ilaasortanngulernermi tungaanut misigisani aammalu ilaasortanngoreernermi misigisani oqaluttuarai. 2007-imi Folketingimut qinersisoqartussanngormat Juliane Henningsen Heilmann aperineqarsimavoq qineqqusaarsinnaanersoq. Periarfissaq kingulleq paja atorlugu aalajangerpunga taamanikkut. Aperineqaqqaarama naaggaarsinnarlunga taava eqqarsaatigeqqeqqummassuk, taava akuersaarnikuuvunga. Naaggaaraluarnerminut peqqutigisimavaa politikkimi misilittakkani annertusarusukkamigit, taamanimi 23-innarnik ukioqarpoq Inatsisartunullu ilaasortaalluni. Tassa eqqarsarlunga taamanikkut Inatsisartuni sulineq misilittaqqaarusullugu, misilittakkanik katerseqqaarusullunga. Qinigassanngortittunulli allassimasuunniilerami soorunami pissangasimavoq. Taamanikkut aamma inuusoqigama soorunalimi eqqarsaqattaarsimavunga. Pissangavunga taamanikkut qineqqusaarnissamut. Sammisat aamma allaanerusarami ila Inatsisartunut qineqqusaarneq allaavoq, aamma Folketingimut qineqqusaarneq taamanikkut aamma ullumikkumut sanilliullugu allarluinnaalluni. Det mener jeg ikke, vi er. Vi arbejder sammen med alle partier, hvad angår børne- og unge. Juliane aperaarput qinigaassanerluni taamani naatsorsuutigisimaneraa. Tassa unneqqarillugu oqassuunga naatsorsuutiginngikkaluarpara qinigaanissara. Taamaattumik soorunami tupaallappunga, tupaallarrappugut taamanikkut qinigaagama. Nalunngilara Folketingimi sulissagaanni taava uteqattaarneq annertoorujussuaq pisussaasariaqartoq aamma. 5100 sinnerlugit taaneqarluni qineqqusaartuni tamani qinerneqarnerpaagami Folketingimut ilaasortanngorpoq. Aperaarpullu unnuk taanna qanoq eqqaamasaqarfigineraa. Kisitsisit siulliit takkussuutilermata soorunalimi eqqarsarpunga, ilimanaateqarsinnaasoq qinigaanissara, taamaattumillu aamma unnuk taanna assorujussuaq pissangallunga. Kisianni aamma soorlu piareersimasutut misigisimallunga qinigaassagaluaruma. Taava qujanalaartumik eqqaamasarpara, suleqaterput Hjalmar aperinikuuara unnuk taanna sumiinnersoq. Taava oqarfigivaanga unnuk tamaat tasiorsimallunga. Apereqqipparpullu unnuk taanna qanoq misigisimanersoq. Tuppalleqaanga. Assorujussuaq nuannaarpunga unnuk manna. Tuppallernera annertoorujussuuvoq. Qinersisikka assorujussuaq qujaffigerusuppakka. Eqqaamasuaannarpara Pilutamut, qanormaa, katerittoqartoq, iserama, inuit assorsuaq nuannattut. Nuannaaqataanaqaaq soorunami tulluusimaarnarlunilu. Danmarkimi politikkeriaaseq oqalliseriaaserlu allaanerusut malugisimavaa ataatsimiittarnerpassuit isumaqatiginninniarnerillu peqataaffigisaleramigit. Nunatsinnulli attuumassuteqarpallaanngikkaluartunut aalajangiisunngorsinnaaneq aamma aqqusaarsimavaa Danmarkimut nunasisartut Folketingimi sammineqalermata. Taava taamanikkut eqqaamasarpara, Dansk Folkepartikkunninngaanniit, assorujussuaq assuarineqartugut, apeqqutinut taamaattunut akuliussinnaanerput pillugu. Aamma eqqaamaqaara taamanikkut, sermersuarmut angerlaqqusaasuinnaalluta, pineqarpugut, taamaattumik nipi taanna takkuttartoq ullumikkumut taanna ilisarnarpoq, ila Danmarkimi nipi, qallunaaninngaanniit nipi, ilaatigut torertuaannannginnami anorersuarsiorfiusinnaasarpoq. Juliane naggataatigut oqarpoq nunatsinniit Folketingimi ilaasortatut nunarput pillugu ilisimasariaqakkanik apuussuisarnissaq pingaaruteqartartoq. Taamaattumik aamma immaqa aamma ambassadøritut inissisimaffiusinnaasarpoq. Danmarkimi ilisimasat killeqartaqimmata. Taanna inissisimaffik immikkuullarilluinnartuuvoq kisianni aamma pingaaruteqartoq. Juliane Henningsen, hallo. Hallo. Taava tassa qinigaavutit. Oqaluttuarninni allaanngivippoq soorlu mattuniarnarpaluttoq taamatut qinigaanerpit ingerlanera. Aat. Tassa taakku ullut eqqaamasarpara, pikkunarput. Ilumoorpoq taamatut oqartoqarsinnaavoq mattuniarnarpoq. Taamani Anders Fogh Rasmussen ministeriuneruvoq. Oqarta aappaluttuulluni naalakkersuisoqarluni tungujortunik. Suliniarneq taamani qanoq issimava? Tassa isumaqarpunga tusarnaartaraatigut taamanikkut, assersuutigalugu, arfanniarsinnaatitaaneq, puisinniarsinnaatitaaneq aammalu assigiinngitsutigut uagut oqartussaanerunissarput nunat allat eqqarsaatigalugit, illersornissaq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga tusarnaarluartartut naak tungujortuugaluarlutik, taamaattumik taanna oqallinneq pileraangat, eqqarsartarpunga apeqqutaavissunngilaq, uani misilittakkakka aallaavigalugit taanna, isumaqarpunga tusarnaarluartartoq naak, immaqa oqartoqarsinnaasoq kingorna pisut, aappaluttut siuttuuneranni, angusat annertunerusut takusinnaallugit. Taamani 2007-imi Lars Emil Johansen qinigaaqatigivat. Nunatta ilaasortaatsitaasa marluk imminnut suleqatigiinnissaat. Pisariaqavissutut illit isigaajuk? Taamani aamma ullumikkut. Pisariaqarluinnarpoq. Tassami nukiit kattukkaangata qanorluunniit isumaqarpunga angusat annertunerujuaannartut. Taamanikkut uagut Atlantikkut Avannaani Suleqatigiit ingerlapparput. Tassa Avalimmiormiullu nunatsinneersullu suleqatigiiffiat. Taanna isumaqarpunga suleqatigiinneq pisariaqartoq aamma ullumikkut, neriuppunga aamma qinigaasussat tulliuttut suleqatigiilluarumaartut. Aap. Kingumut nuna qivialaarniartugut Juliane. Tassa taamani qinigaavutit. Danmarkiliarputit. Sumunnarfissat nalunngiliuk illit? Tassa qinigaagama, tassa hotelimut inissippunga unnuereerlunga tassa aqagukkut Folketingimukartussaallunga Strøgikkoorpunga. Tassani aqqutissara nalupajuullugu ingerlavunga taava kalaallinik naapitaqarpunga, taakkualu ilitsersuuppaanga sukkuussanersunga taanna assut eqqaamasarpara nuannersutut tammartajaarnera suliartorniarlunga. Nassaaraat Christiansborgimullu pivutit. Aleqap oqaluttuarneratut tikilluaqqusaasutut misigineq ilinni aamma ippa? Tassa taamaalluinnarpoq, tikilluaqqusaanartupilussuuvoq aamma kiffartorneqarneq annertuvoq aammalu atorfilittaqarneq eqqarsaatigalugu Folketingimi ilaasortatut atugassarititat sakkussat annertunerupput Aleqap oqarneratut. Taamaattumik taanna illorsuaq immikkorluinnaq aamma suliffigalugu silaannaqarami nuannersumik oqalliffiusaqaluni unnussuarmi oqallinnerit ingerlasut isumaqatigiinniarnerit eqqaamasat tassanngaanniit nuannerput. Qanormi siunissami, siumut aamma isigilaartuugutta, siunissami qanoq eqqarsarpit, soqutigaajuk politikki? Tassa soorunalimi malinnaajuaannarpunga, ukiorpaalunngorpulli politikki qimakkakku. Eqqarsanngilanga siunissami qaninnermi politikkimut uteqqikkumaarlunga, kisianni soorunalimi immaqa politikkeriusimasut tamatta arlaatigut ila qineqqusaartoqarnerani malinnaanerusarpugut, isummersoqataasarpugut imatut inuiaqatigiinnut akulerutinngikkaluarluta. Taamaattumik nalunaqaaq. Aap. Pissanganassaaq. Juliane Henningsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Pulaartutsinni saaqqissagatta. Julianep oqaluttuai ilisarnartoqarpat? Sofia. Ja, tassa taakku ullut siulliit tikinnermik tikilluaqqusaaneq taanna pingaaruteqartorujussuartut uanga isigisarpara. Aamma suleqatigiinnissamut tunngaveqarsinnaagami, aamma soorlu ataatsimiigiarnerit siulliit ilisimasaqarpiarnani pappiliarpassuit ila arlaatigut ila tamaavisa atuartarparput, kisianni aamma immaqa itinerusumik ilai pulaffiginngitsoorutsigit taava issiaqatigiit tassa nassuiaasarput ima arlaanniluunniit. Taavalu aamma uanga eqqaamasarpara ittoortorujussuusarlunga siullermik oqaaseqarniaraangama. Taava kisianni eqqaamanngilara kina issiaqatigalugu oqarfigaminga: Sapinngilatit oqaaseqalaarniarit. Taava tassa oqaaseqaqqaarama ilumoorpunga tamaavimmik issiasut nipaarutivikkamik sulisuit, makkua allaffimmiut nipaarutivikkamik tamarmik annilaangasorujussuannguleraluarama tassa anersaartornera taava Lotte Brøndsi Seimas issiagami ikani isigigaminga. Taava tassa oqaaseqartussaavunga. Taava oqaaseqarama tassa soorlu suut tamaasa siumut isigisaqalersinnaallunga pivunga tassanngaanniit taava oqaaseqartalerlungalu. Aappi. Pappialannguaq nassatat. Aap. Qamani takusarput. Atsiornerpassuarnik pilik. Ja. Qanoruna sunaana? Tassa, atsiornerit. Naggataaratta imaattoq oqalugiaqqaarnikuugama afslutningsdebattimi. Taava siornatigut tassunga Folketingimi oqalugiartarfiani oqaaseqarnikuunnginnama aatsaavissut oqaaseqarlunga tassanilu qinikkami. Aap. Ila siulleq kingullerlu. Aap. Taava tassani tassa oqalugiarama sunaaffa Høgni Hoydal una pappiliarannguaq. Atsiorsimasaq takuara. Ja. Ja. Ingerlatippaa, taavalu 1 krone 50 øre, ilai 2 kroner, ilai 5 kronimik ilisipput. Taava taamani Helle Qanga 10 øre, 10 øre, ila. Ja, suu. Ja. Taamani Helle Thorning-Schmidt sunaaffa tassa kisimi 5 kroniteqarsimalluni aggortinniarsimagaluaramiuk imaat Folketingeqatigut oqarsimapput aggortitsit ajorput. Taava tassa 5 kroneqarpoq ataaseq. Aap. Akornanni. Ja. Tassa ullut nutaat, pissutsit nutaat. Folketingimi ilaasortaasimanersi kingumut eqqarsaatigileraangassiuk. Soorlu ullumikkut suli atuuttumik, ullumikkut periutsimik imaluunniit atugaasumik peqarpa imaluunniit ilisarisaqartarpisi ilaasortaagallarama aajuna aalajangiiffigeqataasara? Ili. Taanna. Tassa inuiaqatigiit iluanni ila politikki qimareeraluarlugu inuiaqatigiit iluanni pissutsinik malinnaajuarluni. Soorunalimi arlaatigut puttallartoqartarpoq, soorlu Folketingimiinnermi nalaani annertuumik aamma oqalliseqataaffigisimavara peqqinnissakkut atugassarititat kisianni pingaartumik aamma meeqqanik atornerluisarnerup tungaatigut annerusumik eqqumaniartoqartariaqartoq. Taavalu aamma eqqartuussiveqarnikkut tamakkua aamma illersugaanerunissaat suliniutigineqarfigineqassasoq assut aallussimavara. Taavalu tamatuma kingorna malunnartumik inuiaqatigiit iluanni aamma nunatsinni tamanna aallunneqaleruttorfia. Taamaattumik ila puttallaraangatta tamakkua oqallisigineqalerlutillu imaattoq utersaarnartarpoq aamma avatangiisitsinnut tunngassuteqartut imaluunniit nunaminertamut sorlermut atanerput eqqarsaatigalugu misissuinerit ila sorpassuusinnaasarput puttallartut politikki qimareernikuugaluarlugu kisianni arlaatigut aallartisaaqataaffigisimasat oqallinnerup tungaatigut imaluunniit siunnersuuteqarnerup tungaatigut. Aamma eqqaamasaqarpunga soorlu Bruxellesimi pisut imaattoq, taamani qanormaa timmisartorsuaq Thulemi nakkarmat sulisut qallunaat ima atugarisaannut tunngasunik Bruxellesimi eqqartuisussaagami ilumut taarsiiffigitissanersut. Taamani qallunaat politikerit akerleriigamikku taarsiiffigitinnissartik. Taava tassa taqqavungarnikuuvunga imaattoq, qallunaat politikerit oqaloqatigiartorlugit paasitillugit qanoruna isumaqartoq una naaggaarniarnersi. Allaat uunga killippugut taaseqataanngillat, naaggaarniaraluarlutik. Taava tassa qallunaat tamangajaavimmi blankt, tassa taasinngillat. Taarsiiffigitinnissamut tunngasumik. Aleqa, Folketingimi sulilluni ilaanni marluusutut misinnarneq ajorpa, nunarput pillugu soorunami tassani issiavutit kisianni aamma qanoq Danmarkimi pissutsinut akuleruttussatut misigisimanikuuit? Uanga marloqiusamik misiginajorpunga. Kalaaliusorujussuuvunga, aamma kalaaliugama allatut aamma misigisinnaanngilanga. Kisianni isumaqarpunga qallunaarparujorujuit oqallorigisarpaanga. Sualummik oqallikkaangatta qallunaatoqqissaaq oqalunneqarlunga nersualaartarpaanga. Eqqumiigisarlugulunngooq. Qallunaatut taama pikkoritsigalunga taama kalaaliutigisinnaasunga. Ila. Paatsuungassutigisarpaat taakkua, uaguunngitsoq. Uagut paatsuunganngilagut immitsinnut kisianni taakkua paatsuungassutigisinnaasarpaat. Aamma taanna qallunaat, Kalaallit Nunaanni pissutsinut ilisimaattuunerata ersiutigivaat. Isumaqartarpoq aamma qinikkatut inissisimanerminni Danmarkimi oqartussaaffiit Kalaallit Nunaata suli angerlaasimanngisaannut tunngatillugu ila aalajangiisussaatitaaffeqartigalutik tupigusuutiginngitsoortanngilara qanoq pissutsinik ilisimaattuutigineri. Massalumi ila qinikkatut aalajangigassat taama imaannaanngitsigisut ulluinnarni uagut inuunitsinni attuisuusut ataatsimiititalianeeqatigisarpagut taasisussaallutillu nammineq misigissutertik aallaavigalugu. Taava nunatsinniinnikuunatilluunniit aalajangiisartut. Taanna assorujorujuuvoq uanga tupaallaatiginerpaanikuuara, taassumalu peqqutigerpiartarpaa immaqa aamma sukataarninnut, sunniuteqarniarninnut, taavalu aamma sunnerniarnerannut nukissakka annertunerpaamik atortarpara. Immaqa dobbeltimik kalaaliulaartarpugut tassuuna. Aap. Taamatut kalaaliorujussuarneri pillugu, illussaarsuup iluani akerliusunik misigisaqartarsimavit, soorlu Juliane ilaatigut oqalupput. Ilaana. Aamma soorlu tunuarsimaarnani, kinaassutsimik tulluusimaarutigigaanni. Taava isumaqartarpoq ilaasa qallunaajussuseq sorsunneqartoq. Taavalu aamma kinaassuseq pigigaanni, kalaaliulluni tulluusimaarluni oqalukkaanni aamma oqarsinnaagaanni, kalaallit inuiaat upperigipput uagut naalagaaffiup tungaanut pilersinneqarnissaanut sulisugut. Taannalu namminersornermut inatsimmi tunuliaqutserneqarnikuusoq. Oqaatigeqattaaraanni ilaasa kamannartut tigusarpaat, partiit aalajangersimasut. Taavalu aamma apeqqusersorniarsarisarlugu kalaallit uagut ilumut namminersinnaassuseqarnersugut. Taavalu aamma ila nuanninngitsunik tunngavilersuutinik tusartakkaminnik kisiisa tassani marrisimarusaarneq qaqinneqartartut malunnartarpoq. Taamaattumik aamma sulissutigisarparput sunniuteqarfiginiarsaralugu sapinngisamik amerlasuut Kalaallit Nunaannut ataatsimiititaliamut attuumassuteqartuinnaanngitsut, kisianni aamma inatsisinut ataatsimiititaliat, nunanut allanut ataatsimiititaliat, allallu ataatsimiititaliat nunatsinni paasisassarsiorluni angalanissaanut sunniiniarneq angisoorujuk atortarparput. Taamaalilluni aatsaat amerlasuut siullerpaamik nunatsinni pissutsit takullutik paallalertarmata, taavalu aamma iluaqutigisaratsigu uagut suliniarnitsinni takusaqarsimariaraangata. Naggataata tungaani naatsunnguamik akisinnaagussiuk, isumaqarpisi soorlu Folketingimut qinersisoqalernerani tamatigungajavik apeqquserneqartarpoq ilumut nunatsinninngaanniit ilaasortaqassanersoq, Savalimmiuninngaanniillu ilaatigut aamma. Qanoq isumaqarpisi, naggataatigut taanna apeqqutigilaassavara? Soorunami Kalaallit Nunaat Danmarkimut uagut atagallartilluta, susassaqatigiikkallartilluta, kalaallit nipaa ersaritut pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaat peqataanngikkutta Danmarkimut oqartussaaqataalluta, qallunaat aatsaat iluamik qulaatiinnarluta aalajangiisarneq kisermaatilissuaat. Taamaattumik taanna pinngitsoortinniassagaanni, pinngitsoorneq tassaniittariaqarpugut, kalaallit inuiaat allamik isummernissaata tungaanut. Ja, Sofia. Uanga aamma tassa taama isumaqarluinnarpunga, aamma una pissutigalugu Danmarkimiikkami qanoq sagsområdet 32-isoraakka suli tigunikuunngisagut. Taamaammat aamma tassa oqartussaani Danmarkimiippoq suli. Taavalu uagut immaqa siunnersuuteqartarsinnaagaluarpugut kisianni qinikkat marluk taakku suleqatigilluarnissaat tassa kissaatiginartorujussuuvoq, soorlu Julianap eqqaavaa Nordatlantisk Gruppe, uanga taanna iluaqutigisorujussuuara 7-imi, 9-mi, 10-mi taakaniikama peqanngilaq, kisimiittorujussuuvunga, Lars Emil immikkoorpoq, uanga immikkoorpunga. Taamaammat pisariaqarpoq nuna ataaseq sullinniaraanni marluullutik qanorluunniit arlaatigut akerleritigigaluaruniluunniit suleqatigiinnissaq taanna pisariaqartorujussuuvoq. Ilaasortaatitaqartariaqarpugut illimmi. Ja, tassa isumaqarpunga taamatut suli ullutsinni naalagaaffeqatigiiffittut tassa Savalimmiut Kalaallit Nunaat Danmarkilu imminnut suleqatigiillutik susassaqatigiiffiit aamma taakkua nukittorsarneqartuartariaqartut. Aleqa oqarneratut ila nammineq aalajangernissatta tungaanut pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut nipip ersarissup kisianni aamma inuiaqatigiinnut paasissutissanik siammartererusuttunik aamma sulisoqarnissaa. Julianap eqqaavaa taanna ila ambassadøritupajaaq inissittaratta aamma tassani sulinitsinni piffissaq annertoorujussuaq atortarnikuuaa peqatigiiffinnut ilinniarfinnut, kattuffinnut, ambassadeqarfinnullumi allaat ila oqalugiariartarlugu saqqummiussaqarlugu Kalaallit Nunaat pillugu. Illuatungaanili qallunaat partiivi imaluunniit qallunaat allat Folketingip avataaniittut soqutiginninnerat nammineq siulliuniarfiginngikkaanni aamma tunuarsimaarfiusarluni. Kisianni paasissutissanik pileraangamik soqutiginninnerat iliuuseqarusussusiallu aamma annertusisarpoq. Naatsu Kullassuarmik Aleqa. Uanga isumaqarpunga ukua nunatsinninngaanneersut suleqatigiinnaratik. Isumaqarpunga maannakkut nunanut allanut tunngasunut politikki annertusiartuinnartillugu aamma issittulerusaaneq eqqarsaatigalugu neriuppunga ukua qinigaasussat isertussat Savalimmiormiut qanimut suleqatigissagai. Savalimmiormiut aamma peqataagami uani Issittumi susassaqarfimmi naalagaaffeqatigiinnerup peqqutigisaanik iluaqutigisinnaavagut isumatusaartumik pigutta, taava marloriaammik nukittunerusumik Folketingimi inissisimassagaluarpugut. Ilaasortanngortussat tusaasimassagaat neriuppunga, qujanarujussuaq, nuanneqaasi. Allarluinnarmut saassagatta. Tassa ippassaq. Aap, tassa ippassaq juullip nipitittagaa 2022 saqqummerami. Aajuna takusinnaavarput, ja, kusanaqigami. Arsarnerit ullorissat uagullu nunarsuatta Kalaallit Nunaata assinga ila kusanaqigami. Avungarsuaq isiginertupajaaq misigaara, alutornaqaaq. Taassuminnga titartaasuuvoq eqqumiitsuliortoq saqqummersitsivimmillu ingerlatalik Miki Jakobsen. Hej, Miki. Halløj. Pilluarit. Qujanarujussuaq, illillu pilluarit. Qujanaq. Miki, ippassaq paasivara taanna titartakkat ukioq manna julemærkinngortoq. 1985-imili titartarsimagit. Qanoruna ililluni ullutsinnut apuuteriasaartoq? Assut nuannerpoq eqqumiillunilu, tupallannaqaaq nuannersupilorujussuulluni ippassaq ulloq nuannersupilorujussuaq aamma ingerlasimavoq aamma oqaatsikka naammanngillat taanna pillugu. Aap. 1985-imi titartarakku taanna, ilaa? Aap. Suu. Aap, imaattoq. Eqqaamaviuk qanorpiaq eqqarsaateqarnerlutit? Immaqa tassami aamma ukiut 37 ingerlareernikuupput. Kisianni immaqa eqqarsarsimagama taamani nunarput assut nuannariillugu, asallugu. Ukiut tassa taamani Sisimiuni peroriartornikuullugu ukiukkut, ukiut tamaasa aputeqartaratta juullip nalaani. Taavalu arsarneqarluta silaannarissuaq qanoq oqaluttuaannassanerpara tassa. Aap. Nunarput assut asagakku aamma nunamut allanut angalaarsuataarnikuugama ukiut ingerlanerini aamma paasinikuullugu suli kusanarnerpaalluni, nuannerpaalluni nuneqaratta. Aap. Miki, eqqumiitsuliortutut nuna inuussutissarsiorneq nunatsinni ilungersunarsinnaasoq. Inuit ikikkatta, pisisussat killeqarmata. Qanoq juullip nipitittagaata nersorniarmatit, nuannaarsimassaqaatit? Naluara iluamik paasisimallugu apeqqut. Kisianni qanoq. Tassa nunatsinni inuussutissarsiuteqarluni eqqumiitsuliortutut. Aap. Oqimaakkujussinnaagami. Suu, tassa, taamatut toqqagaanerit nuannarisimassaqaat. Kisianni eqqaamalassuarput kulturi kulturi nunarsuarmi anginerpaami, tassami periarfissaqarpugut maani nunatsinni imaattoq. Takutissaqaratta, oqaluttuassaqaratta, nunarsuarmioqatitsinnut ulikkaarpugut. Aap. Ilumut. Nunarput kulturimi ulikkaarpoq. Taamatut. Torrassuuvutit Miki Jakobsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Pilluaqqigillu. Uangaana qujavunga aamma illillu. Pilluarissuarit. Qujanaq illillu. Qujanaq. Bye bye. Peqataasinnaagama. Neriuffiit Kattuffiat aqagu tallimanngornermi unnukkut nuna tamakkerlugu ukiumoortumik katersuiniunneqassaaq. Nuummi aaqqissuisut saatsinnagit Maniitsumiit ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Neriuffiup Maniitsumi immikkoortortaata siulittaasua. Tassa upernaaq ataatsimeersuarnerni siulittaasunngorpunga. Maria Heilmanni pulaarparput. Taanna siulersuisunik qinersinermi kingullermi siulittaasunngorpoq. Angalasussat katersiniut talertussaagatsigit ilaqutaasut ilaasalissammata. Ilaasalernissaat anguniarlutigu akissatsinnik katersiniartarpugut. Taanna aalajangiussaanikuugami imaat. Napparsimasoqartillugu aallassappat ilaqutaa arlaat ilaasinnaasarniassammat katersiniarnerit ingerlasarput. Neriuffik Maniitsumi immikkoortortaa inunnik arfinilinnit ingerlanneqarpoq. Aalajangersimasumik sumiiffeqanngikkaluarlutik suliassatik ingerlattarpaat. Sumiiffeqanngilagut aalajangersimasumik taava arlaanniittarpugut soorlu illuikorfaq atorajuttarparput ataatsimiissatilluta. Periarfissarput naapertorlugu piumassuserput, nammineq piumassuseq naapertorlugu suliaqarpugut. Ullumikkut aningaasanik katersiniarneq kontomut ikisinerit aqqutigalugit ingerlasarpoq. Aammali allatut aningaasat katersorniarneqartarput. Katersiniussisarpugut bankimi bingomilu. Suliarisartagaalli aningaasanut tunngasuinnaanngillat. Innuttaasuninngaanniit saaffiginnittartuupput, soorlu oqaloqatiginnikkusuttut napparsimanikuusimasut ilaqutaasalu oqaloqatigerusukkaangatigut oqaloqatiginnittartut aalajangersimasut pingasuuvugut maani. Suleqatigaagut Margrethe Lyberth. Tassa akulikitsuunngilaq, akuttuginarput saaffiginnittartut kisianni saaffigineqallattaarpugut akulikitsuunngitsunik. Taamatut piumassutsimik suliaqarnermi tapersersortit pingaaruteqarsinnaapput. Maniitsumimita Neriuffiup immikkoortoqarfiata qanoq illoqarfiup innuttaasuinit tapersersorneqartigaa? Uanga isumaga malillugu tapersersorneqarluartorujussuuvugut, bankkortitsinermi, bingokortitsinermilu tunissutit makitassatut tunniuttakka annertupput. Ikiorneqarluaqaagut. Nuna tamakkerlugu Neriuffiup katersiniarneranut atatillugu nunatsinni illoqarfiit immikkoortortai aamma katersiniaqataasarput. Tamanna aamma Maniitsumi immikkoortortaanut atuuppoq. Eqqartornera iluatsillugu apeqqutigaara qanoq annertutigisumik tunniussaqassamaarnersut. Oqaatigisinnaanngilara Eliseba nammineq, Eliseba Lynge Hansenip nammineq takutikkumaarpaa qanoq katersissimatigisugut, oqaatigerusunngikkallarpara. Siulittaasup nammineq timimmini kræfti misigereernikuullugu katersiniarnissap ingerlalluarnissaa neriuutigilluarpaa. Neriunnaqaaq nuna tamakkerlugumut katersiniartoqarneranut neriuuteqarluartorujussuuvunga, tassami ikiortariaqarmata ilaqutaasut nammineq misilittagariikka malillugit ikiuukkusunnarnermik. Maniitsormiunut qujavugut. Tassa sungiusimapajaalersimavarput kræftip akiorniarnerani suliniaqatigiiffiup Neriuffiup ukiumoortumik nuna tamakkerlugu aningaasanik katersisarnera. Aqagulu unnukkut katersuiniarnersuaq tassa ugguuna KNR TV-kkut. Aamma malinnaaffigisinnaajumaarparput. Tassani paasiumaarparput Maria Heilmannip oqarneratut Elisabethip illit katersat amerlassuseq paasiumaaratsigit oqaluttuarilerukkit. Ja. Tassa issiaqatigaakka imaluunniit uani nikorfaqatigaakka Neriuffiup Kattuffiata siulittaasua Elisabeth Lynge Hansen. Taavalu Neriuffiup allaffimmiua Aviaja Lynge. Allaffimmi ingerlatsisua. Allaffimmi ingerlatsisua Aviaja Lynge. Haluukkut. Haluu. Aqagumut suna tamarmi piareerpa? Naagga. Naamik kisianni aaqqitassat kingulliit massakkut ingerlatileruttorpagut, taamaattumik uani naammasseriarutta ingerlaannaq allaffimmut arpakkumaarpunga. Aa. Kisianni tassa piariissuusi. Katersuiniarnersuaq aallartippat. Aqagu malinnaanissatsinnut suna qilanaarisinnaavarput? Ja, assigiinngitsorpassuarnik pisoqalaartuaannarpoq katersuiniarnermi. Aamma una katersuiniarneq imatut pilersaarusialereertarami ukioq ataaseq sioqqullugu, pinnginnerani tassa soorlu KNR-imi qinnuteqaatigisarparput novembarip aallaqqaataa sioqqullugu. Taava tassanngaanniit assigiinngitsunik aamma soorlu pisinnaatitaaffinik immaqaluunniit akuersissutinik ujartuisarpugut kommunit tamaasa qinnuteqarfigalugit. Taava taakkua aatsaat tamaasa akuersiteqqaartillugit aammalu ukioq kingulleq naatsorsuutit apuuteqqaarlugit, taakkulu aamma killeqartarmata naammassisinnarlugit, innuttaasut tamarmik eqquiniaanermik peqataasinnaassappata taava kommunit tamarmik akuerseqqaarluta taava nuna tamakkerlugu politiit akuersisarput. Taava taakkua naammasseriarsinnarlutigit tapiissutinik immaqaluunniit eqqungassanik assigiinngitsunik tassa isumaqatiginninniarneq aallartittarput. Taakkulu ingerlakkajuttarpakka uanga tassa atorfilittatuaagama ukuninnga qanoqassuunga. Tapersiisinnaasunik taavalu aamma siulersuisut imaat akuersiteqqissaarlugit, malinnaateqqissaarlugit. Taassuma saniatigut aamma una immaqa qanoqassuunga katersuiniarneq qaammatit marlunnik ingerlasarpoq. Tassami SMS-ikkut eqqorniangassat ingerlaartartussaammata. Tassanilu aamma nittarsaanerit suliarisarpakka aamma assersuutigalugu immaqa soorlu sukkut ingerlaassanersut aamma naqiterititsinerit, sunarpassuit ilanngussassat, aamma ulluinnarni soorlu qanoruuleraangat takusarpasi, ilanngussassarpassuit immaqaluunniit pilerisaarutit. Tassa suliassat siullertaat. Taava aallakaatitsinissamut suliassaq suleqatigisarpagut ulluinnarni suliffeqareersut. Taamaattumik ulloq unnullu piffissaq kingulleq pikkunartorujussuarmik ingerlasarpoq. Taavalu taamaattumik soorlu maannakkut oqarpunga, nalunaarutigineqarpoq Folketingimi qinersisoqariataassasoq, ila ilimanngilareeraluarlutigu kisianni aamma taanna kalluaasorujussuuvoq, taava taanna qanoqassuunga aporfigiinnarnagu naammassiniarlugu ingerlarsorpugut. Elisabeth Lynge Hansen, katersuiniussat tassa nunatsinni kræftimit eqqugaasut ukiumut 200-nit amerlanerupput. Qassit missaat napparsimasunut tuttarpat taamatut katersuiniarnermi suliarujussuuvoq. Taavalu aningaasat angusat eqqarsaatigalugit taamatut napparsimasunut tuttartut malugisarpaat? Soorunami katersuiniarneq imaannaanngilaq. Taavalu aamma napparsimalertartut ikinnatik. Taakkulu aningaasat katersuiniarnermut katillugu 700.000, 800.000-illu atorneqartarput napparsimasuinnarnut. Taavalu saniatigut raaninngit tamakku ila assigiinngitsunut aamma atortarlutik akissarsianullu. Taamaammat isumaliorpunga suli napparsimasut amerliartortut ukioq manna, ukiullu aggersut imaannaanngilaq. Taamaammat sapinngisarput tamaat katersuiniarnermi aningaasat atortakkat taakkununnga nakkarnerusarput. Mariamuna eqqartoraa una Maniitsuminngaanniit ilanngussami ilaqutaasut aamma angalaqataasinnaanissaat anguniarneqartoq. Tassa taanna aamma suliniutaavoq. Ja, Maniitsumi. Maniitsuminngaanniit. Taanna Maniitsumi ataatsimeersuarnermi qaqinnikuuarput. Ilaqutaat soorunami ila napparsimalersimasut aallaruni, kissimiilluni aallartarami. Aatsaat maanga pigaangami paasisarlugu, imaluunniit Danmarkimi pigaangami paasisarlugu kræfterluni, kissimiillunilu. Taava taanna pinaveersaartinniarlugu Maniitsuminngaanniit una pilersaarutiginikuuarput pasitsaanneqartoq napparsimasoq. Taannalu suaarutigineqarnikuuvoq ilaqutaasoq uiusoq nuliaasorluunniit uagut akiliullugu siumut utimullu ingerlattassagipput. Kisianni ajoraluartumik taanna suli atorneqanngilaq. Aa, okay. Taava tassa taamaalereermat naggataatigut aqagumut qanorpiaq neriuuteqarpisi? Pingaarutilimmik oqariartuuteqalaaqqaarusuppunga una apeqqutigisannut una Neriuffiup ilusaa pingaaruteqarpoq paasissutissiissutigissallugulu peqatigiiffiinnaanngimmat. Tassa imaappoq Neriuffiup peqatigiiffii 14-iupput sinerissami. Ja, kattuffiuvusilu. Taava tassungalu aqagumut neriuutisi immaqa pilaarsinnaassuugutsigit. Nalunaaqutaq taamaaligami. Ja. Tassa aqagumut pissanganarpoq. Ukiut kingulliit uku marluk qiviaraanni qaffakkiartoruusaarput, ila taamatut isertittakkat. Kisianni massakkut ukioq manna pissanganarpoq, aamma taakku angoqqissavagut, ila taannalu angunissaa uanga kissaatigeqaara, assut pissangagivara aqagumut sumut killissanerlugu. Pissanganassaqaasi, ingerlalluarisi aqagu unnukkut. Qujan. Malinnaajumaarpugut. Illeq tassa tamaanga killeqarpoq, pulaartugut, peqataasut, isersimasut, apersukkat tamaasa qutsavigissavassi. Illeq tassa marlunngorpat aallakaatinnavianngilarput, soorlu unnuk sammereeripput. Folketingimi qinersissaagut unnullu taanna malinnaaffigiumaarparput tulliani sisamanngorpat aatsaat Illeq tutsiuteqqissaaq. Unnuk manna qujanaq isiginnaarassi.